da ni gyd yn ymwybodol o fethiannau yr cynllun blaenorol a'r ffaith bod y ffigurau gafodd ei ddefnyddio'n flaenorol wedi bod yn fethedig, ac mae'n dda gweld bod y ffigurau twf poblogaidd sydd yn yr un presennol llawer yn fwy realistig, ac felly fod yr argymhellion yn adlewyrchu yn fwy realistig yr hyn yr ydyn ni'n debygol o weld yn y sir. Dwi eisiau canolbwyntio ar bedair elfen yn benodol, os gwelwch yn dda. Y Gymraeg, a'r gefnogaeth i'r Gymraeg yn cymunedau ni, tai fforddiadwy, yr effaith ar isadeiledd a busnesau lleol. Wrth edrych ymlaen, mae'r papur yn sôn fod yna angen am 2,300 o dai fforddiadwy yn mynd i fod dros gyfnod oes y cynllun yma, ond yn argymell 750. Wrach fod posib addasu hwnna gobeithio, achos dwi'n rhagweld fydd yr angen am dai fforddiadwy dipyn yn fwy, ond mae rhaid ni hefyd edrych ar y diffiniad o dai fforddiadwy, felly a gawn ni wybodaeth erbyn i fod o'n mynd allan i'r cyhoedd o beth yw'r diffiniad hynny. Dwi'n siŵr bysen ni fel aelodau etholedig eisiau bwydo mewn i'r greu a diffinio beth ydy tŷ fforddiadwy, oherwydd mae'n mynd i fod ychydig yn wahanol ym mhob un ardal. Yr effaith ar yr isadeiledd, mi dyn ni'n gwybod wrth bod twf tai yn mynd i fod yn rhai ardaloedd, yna mae hynny'n mynd i gael effaith ar anghenion ysgolion, ar anghenion iechyd. Mae'n dda gweld fydd adran 1.6 wrach yn mynd i alluogi peth cyfraniad ariannol i fynd at ysgolion, os oes yna dau, gawn ni sicrwydd o beth fydd effaith hynny ar ein cymunedau ni'n edrych ymlaen. Ac hefyd busnesau lleol, mae'r papur yn sôn fod retail yn mynd i fod yn elfen bwysig o dwf employment a chreu swyddi. Wrth gwrs mae hynny yw groeso, mae rhaid ni gael swyddi da a chynaladwy yn y cymunedau fel bod yn pobl ifanc yn medru aros yma, ond mae rhaid ni hefyd cael sicrwydd fod y retail ddim yn golygu denu busnesau mawr i fewn, fydd yn tanseilio busnesau sydd yn cymunedau ni'n barod. Dyna'r rhai elfennau, swn i'n licio bod ni jyst yn padio allan ychydig cyn bod ni yn mynd allan i'r cyhoedd. Diolch. Diolch yn fawr.